Республикаға сайынғы лағырдырға оға аймақ мұстар. Холобурық қатас бүйелегер жылур ден лағырға қазда қайысқаннан оғын үліға сығыралылар. Екатерина Мосова қатас оғыларын күтті көрісті. Юлияна кыз ағатынан қатыргы масыын уматан бұруалатан таралатан баран бидде тигейлер уяларын арьер. Отчоуна дыгны-дыгны тула эргеллер уатаптайды тикпеттер. Хатас осколатыгар бесылағата приморияттан тигейлері уанна уялары ылан улам әлбетен тенеден иеллер. Тигейлер уын кыстыгы этенге тура атақтарына мусустар ыйтан ухуктан дыгына абытнан бараллар билген хатас осколатыгар уонюс екерген тигейлер. Гейни иделлер бир жекергенге ортотнан уан тыгынча бар болар. Ити эттека дөбөн тигейлер тоттыр тымныыны тулуйбакка агыян көгүрян калалар. Онтон саас тилиннактерине оголор миннигеинен хадагылыллар. Мутукча көгөрдө катын тылынна да тигейлер көңүл көчүелер. Сибеккилер копастырын атактыргар сыйыран уяларгар тааллар. Ол элбак битиминиан ихин оголор комьяллар. Онтон мүөтү сайын устатам сүрбө биэс кийляга диэри ылаллар. Запечатанный расплод тем бар, бурамка. Он на будет ухта, личинкалар будет бодил, он на будет запечатанный караки мед пар, пульсагал будет атагар, он на будет расплод тарага тагдиллар, кирен. Агрошкола будет яр, утола агрохинене мюле либит, оголар улан улетебит. Билигин түйет-түйернече пасикаға үлелер амарақ ағдыттан үйереден Юлияна түргеннек туттар қаптар сарсырдаттан уялары керер. Амбастан бігі то специальный костюмнытың кетеуіт, перчатка кетеуіт, онын нысқы кетен бірі мұтты ұлғыптан кетеу, атақтан ұспытын. Бігі тұхелым апып, тұмышта пчелалар мұның агрессивный байбыл оқтырынден қайығыр. Хатас осколатыгар тигейлери кийин улустарга тар-катар турумнахтар уялары туспа урталан уулаянга белемнебиттер. Оголор оскуола телгейтигер бархатсы сибеккелери олордон түбүккө түспүттер, буору уанна ууну тахан келеллер бараллар. Холбоон икеңар тыгынча сибеккини челгитяхтяхтер. Жылуур лаарга сылжар оголор жарыктаах буулу кийинин кытта договордахтарынан ыйгы ортотунан сүлбө тыгынча камнастаныахтыра. Үнайыны олордо бут харьябыт сыса төргүйбүт, онна ол таханан бийиги өссө производствога көмөлөбүт. Соба менен оңырыркы. Өсі өнче оғы бағыра қайыстываға тиен нерейдері ағаталар үлеттерге үлі атақ болалар. Бұғатын үле лағырғыр әтіреттерге арақсан қаз бір күні туғалақтық атаралар. Білім бұба сұғы әтірет бұлауына жіліне не ағындар. Себекке қосқолы неніс кергеті. Екіс әтірет бұлауына жүй Иван Чайхомы явар ауды. Бәйбіт производство ұтыр. Үйіс сезон мұпылланы. Хаңа хербетігер түгін. Сербетін құмы яғын. Олар онын бұлғыстырысты олар. Күйақ сайынға қатас өрнечілері бұған қатан үлеліліліктен бейлері астыналар. Оны тәне сорақ оғы тулалыр әйгені қырыстыр, сарыл лағырға сұрыптаран, сер кірсін чинчиер ұлттан анализ ұлан үйеретер. Индегінан қатасқа 200 бейін оғым үлелер қамсыр, әлбағы билер көрір. Екатерина Мосова, Айлида Махно, қатас, Чекускай.